Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Maiv haih ei ganh oix zoux haaix nyungc. Sienx Ziouv nyei zien eix leiz, mbuo nyei loz-eix mbuo zuqc guangc nzengc. Longc Ziouv nyei zien doz-leiz, mbuo nyei ziangh maengc cingx daaih baengh orn. Sienx Ziouv nyei zien eix leiz, zuqc muangx Ging-Sou paaiv bun nyei waac. Zuotc mingh zuqc Ziouv kuv fienx, bun mienh daaih sienx lomh nzoih ndoh njoux. Sienx Ziouv nyei zien eix leiz, oix zuqc Mienh muoz-doic aac, ih hnoi meih nyei hmuangv doic caux jiu-baang doic yietc zungv longx nyei fai? Dongh yiem nitv fatv deix mbuo ganh norm laangz nyei jiu-baang ni, yiem mbuo nyei guoqv mbuo nyei saengv nyei jiu-baang yietc zungv longx nyei saah? Yie mbuo naaiv bung yaac fih hnangv nyei dor-ziec Tin-Hungh. Maiv gunv mbuo norm-norm deic-bung buangh zuqc COVID-19 nyei baengc, mv baac mbuo yaac hiuv duqv gorngv Tin-Hungh corc zoux Ziouv nyei. Tin-Hungh corc gunv jienv nyungc-nyungc nyei. Tin-Hungh corc goux jienv ninh nyei mienh nyei. Za'gengh laengz zingh gauh Tin-Hungh mv fungc aqv. Ih zanc naaiv mbuo jiu-baang yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung yaac maiv duqv gapv zunv buoqc zaangc Tin-Hungh. Yiem Taiv deic nyei yaac maiv duqv gapv zunv buoqc zaangc Tin-Hungh. Yiem Laauh deic nyei yaac fih hnangv yaac maiv duqv gapv zunv buoqc zaangc Tin-Hungh. Yiem Jaav-Zei Guoqv norm nziex mbuo Iu-Mienh jiu-baang corc haih duqv gapv zunv buoqc zaangc Tin-Hungh nyei. Mv baac hiuv duqv gorngv yiem dongc zaangc, yiem ndau-baengh nyei jiu-baang nor, ninh mbuo yaac fih hnangv nyei maiv duqv gapv zunv buoqc zaangc Tin-Hungh aqv. Mienh muoz-doic aac, za'gengh haiz lengc jeiv gauh mv fungc aqv. Mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mbuo yaac mv duqv buangh jiex gorngv laaix baengc nyei jauv, mbuo oix zuqc dingh maiv duqv gapv zunv buoqc zaangc Tin-Hungh maiv duqv jiex. Yiem Jaav-Zei Guoqv, yiem Laauh deic, yiem ganh norm deic-bung, se maaih deix hungh jaa maiv a'hneiv sienx Yesu nyei mienh. Maaih deix hungh jaa nzorng Ziouv Yesu nyei mienh. Ninh mbuo hatc maiv bun gapv zunv wuov nyungc maaih nyei. Mv baac laaix baengc nyei jauv jiu-baang maiv haih duqv gapv zunv buoqc zaangc Tin-Hungh nor, maiv gaengh maaih. Hnangv naaiv mbuo sienx Yesu nyei mienh, yietv buangh naaiv deix jauv mbuo cingx daaih za'gengh nzauh nyei. Mv baac mbuo yaac maaih lamh hnamv dorngx, laengz zingh gau Tin-Hungh. Mbuo nyei Tin-Hungh naaic maiv gunv mbuo yiem haaix norm dorngx, mbuo yaac haih buoqc zaangc ninh nyei. Mbuo yiem mbuo ganh nyei biauv, mbuo yaac haih baaux nzung ceng ninh, buoqc zaangc ninh. Mbuo yiem ndaamv-jauv, mbuo yaac haih baaux nzung ceng ninh, buoqc zaangc ninh. Mbuo yiem wuov lomc, mbuo yaac haih baaux nzung ceng ninh, buoqc zaangc ninh. Maiv gunv mbuo bieqc jienv cie fai, mbuo bieqc jienv nzangv fai, mbuo niouv jienv cie, mbuo yaac haih buoqc zaangc ninh nyei. Da'faanh bangc Tin-Hungh nyei mienh, bangc Yesu nyei mienh nor, mbuo yiem norm-norm dorngx Ziouv Yesu zungv caux mbuo yiem. Hnangv naaiv maaih ziex nyungc mbuo za'gengh haiz maiv guenx maiv mbienc yietc deix. Maaih deix ziangh hoc mbuo buatc hnangv gaax lungh ndiev yaac tiuv nzengc aqv. Mbuo yiem nyei dorngx yaac hnangv gaax tiuv nor, se weic zuqc mbuo maiv duqv gapv zunv buoqc zaangc mbuo nyei Tin-Hungh. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh buatc nyei, Tin-Hungh hiuv nyei, naaiv deix sic maiv zeiz caqv-boqc cuotv daaih. Mbuo yaac maiv haih gorngv dingc gorngv Tin-Hungh bun daaih dingc lungh ndiev mienh nyei zuiz. Mbuo yaac maiv haih gorngv naaiv deix baengc ganh cuotv daaih fai Saadaan bun naaiv deix baengc cuotv daaih hoic lungh ndiev mienh. Mbuo yaac maiv haih gorngv. Maiv gunv naaiv deix baengc ciouv haic, maiv gunv naaiv deix baengc haeqv mienh camv haic, mv baac Tin-Hungh corc gunv jienv nyei, weic zuqc Tin-Hungh ganh nduqc dauh hnangv haih zoux nyungc-nyungc. Weic zuqc Tin-Hungh ganh nduqc dauh hnangv haih gunv nyungc-nyungc yiem naaiv lungh ndiev, haih gunv nyungc-nyungc yiem gu'nguaaic lungh, haih gunv nyungc-nyungc yiem koiv yiem ndau. Se gorngv Tin-Hungh oix liemh zeih bun naaiv nyungc baengc longx nzengc, ninh yaac maaih lingc zoux duqv nyei. Se gorngv Tin-Hungh nqoi nzuih naaiv nyungc baengc cuotv daaih, bun lungh ndiev mienh hoic lungh ndiev mienh, bun lungh ndiev mienh haih goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, bun lungh ndiev mienh oix zuqc jaa bangc Tin-Hungh camv jienv faaux, Tin-Hungh yaac haih zoux duqv nyei. Ei mbuo ih zanc buatc nor, mbuo sienx gorngv ndongc haaix zungv Tin-Hungh mbenc naaiv deix sic daaih bun mingh naaic bung jauv, bun maiv sienx nyei mienh haih goiv hnyouv nzuonx daaih sienx Tin-Hungh, bun sienx Tin-Hungh nyei mienh daaih mv baac dongh sienx fim mau aengx leih Tin-Hungh go, hnyouv namx maiv lorz Tin-Hungh wuov deix, aengx haih jorm hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Aengx bun hnamv Tin-Hungh nyei wuov deix mienh aengx jaa jorm hnyouv jaa fu-sux jienv Tin-Hungh mingh. Hnangv naaiv bun jiu-baang doic yietc zungv cingx daaih jaa jorm hnyouv jaa bangc Tin-Hungh camv jienv faaux. Naaiv se dongh mbuo dauh dauh sienx Yesu nyei mienh oix buatc. Oix buatc jiu-baang mienh, oix buatc lungh ndiev mienh yietc zungv yaac caux jienv ceng Tin-Hungh, dongh zeix lungh zeix ndau zeix maanc muotc wuov dauh Tin-Hungh, dongh maaih domh qaqv, maaih domh lingc, maaih hatc maaz. Ninh ganh buatc nzengc nyungc-nyungc. Tin-Hungh ganh hiuv nzengc nyungc-nyungc wuov dauh. Kungx mbuo nyei Tin-Hungh ganh nduqc dauh hnangv, puix duqv maanc mienh ceng, puix duqv maanc mienh taaih. Hnangv naaiv mienh muoz-doic aac, maiv gunv mbuo buangh naaiv deix COVID-19 baengc, zeiz nyei mbuo oix zuqc faix fim nyei, simv mienh yaac simv mbuo ganh. Janx zanc-zanc njaaux mbuo, heuc mbuo zanc-zanc nzaaux mbuo nyei buoz, heuc mbuo mingh haaix ndau buang jienv mbuo nyei nzuih, buang jienv mbuo nyei mba'zorng, heuc mbuo maiv dungx muoqv mbuo nyei mba'zorng, maiv dungx muoqv mbuo nyei hmien, maiv dungx muoqv mbuo nyei nzuih. Se gorngv mbuo hnopv nyei ziangh hoc mbuo mv maaih haaix nyungc buang nzuih nor, mbuo dorh mbuo nyei buonv-sei cuotv daaih buang jienv mbuo nyei nzuih hnopv, aeqv, mbuo nyei baengc ziouc maiv haih jiex ganh dauh. Maaih deix mbuo za'gengh qiemx mingh naaiv mingh wuov nor, heuc mbuo oix zuqc leih ganh dauh ndongc haaix yaac juqv ndorqc go. Naaiv se dongh ndie-sai njaaux mbuo zoux nyei jauv. Naaiv deix jauv mbuo yietc zungv yaac haih zoux duqv nyei. Mv baac dongh mbuo haih zoux nyei mbuo zoux liuz aqv. Dongh mbuo maiv haih zoux nyei wuov deix mbuo bangc Tin-Hungh tengx mbuo, mbuo bangc Tin-Hungh goux mbuo. Jangx jienv oc, mbuo dauh dauh yaac gamh nziex naaiv nyungc baengc nyei, mv baac mbuo maiv zuqc gamh nziex jiex jaax. Mbuo gamh nziex daaih mbuo mbungh jienv naaiv duqv aqv. Weic zuqc Tin-Hungh nyei waac yiem Ging-Sou wuov laengz waac longx haic bun mbuo. Ging-Sou gorngv, mbuo yiem baamh gen zungv gauh kouv. Se gorngv mbuo daic nor, mbuo zungv gauh duqv njien-youh. Baulo ninh hnangv naaic gorngv mbuox mbuo. Hnangv naaiv jangx jienv oc, maiv dungx gamh nziex jiex jaax. Se gorngv mbuo gamh nziex jiex jaax, mbuo haih zoux dorngc Tin-Hungh, weic zuqc mbuo maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, mbuo maiv sienx Tin-Hungh haih tengx mbuo. Mbuo jangx jienv mbuo buangh kouv buangh nzauh nyei ziangh hoc, mbuo yaac haih ceng mbuo nyei Tin-Hungh nyei. Daaih hnangv naaiv diuh nzung gorngv nor, Tin-Hungh dongh goux yie wuov dauh Ziouv. Ziouv nyei en maiv haih dingx laaih. Yie maiv ga'naanv qiemx zuqc haaix nyungc, weic zuqc Ziouv oix goux longx yie. Njoux Ziouv oix dorh yie mingh bueix njiec, yiem maiv mienh nyiemc haic nyei dorngx. Yie nyei lingh wuonh hnangv yiem ndo-hlen, Ziouv mbenc ziangh laangz ziqc bun yie. Njoux Ziouv tengx yie nyei wuonh fingx daaih. Haaix zanc yie maiv oix muangx waac, Ziouv ken yie yangh horpc ninh nyei jauv, gengh horpc taaih Ziouv nyei maengc hoc. Haaix zanc jiex taux daaih wuov norm horngc, Maiv gaamv nziex Tin-Hungh caux yiem. Biaav-mbiaav ndaangc ngauv orn yie nyei hnyouv, Njoux yie, korv-lienh nziex jienv yie. Njoux Ziouv tengx mbenc nyanc hopv lai-hnaangx, yiem jienv win-wangv nyei nza'hmien. Ziouv longc youh hietv jienv yie m'nqorngv, Ziouv nyei en yaac buangh nzengc yie. Yietc liuz zoux longc hnamv mienh nyei hnyouv, yietc liuz oix nziex jienv yie mingh. Za'gengh yiem jienv Ziouv nyei singx dinc, caux Ziouv Tin-Hungh yietc liuz yiem. Mienh muoz-doic aac, hnangv naaiv, naaiv zaang mbuo oix juangc jienv hoqc taux Tin-Hungh goux longx mbuo. Naaiv se yiem mbuo dauh dauh haiz nyei Ging-Sou, se yiem Singx Nzung 23 zaang wuov, da'yietv taux da'luoqc yiemc. Singx Nzung 23 zaang, da'yietv taux da'luoqc yiemc. Hnangv naaiv aengx zorqv meih nyei Ging-Sou daaih mbuo juangc jienv doqc muangx gaax oc. Tin-Hungh nyei waac ging mbuo horngc haic. Ziouv goux yie hnangv goux ba'gi yungh nyei mienh goux ninh nyei ba'gi yungh nor, yie ziouc maiv caa haaix nyungc. Ninh bun yie bueix njiec miev nyiemz nyei dorngx, dorh yie yiem wuom-suonc nyei ndoqv hlen. Ninh bun yie nyei hnyouv fingv jiez daaih, weic ninh ganh nyei mbuox ninh yienx yie yangh zoux horpc nyei jauv. Maiv gunv yie yangh zuqc daic nyei dongh linh hmuangx nyei horngz mingh, yie maiv gamh nziex zuqc haaix nyungc hoic, weic zuqc meih caux yie yiem. Meih longc biaav-mbiaac caux ndaangh-ngau goux jienv yie. Meih yiem yie nyei win-wangv nyei nza'hmien, meih mbenc nyanc hopv bun yie. Meih longc youh hietv yie nyei m'nqorngv, yie nyei zaanv buangv mienz nzengc. Yie hiuv dingc Ziouv yietc seix korv-lienh yaac zoux longx bun yie. Yie yaac duqv yiem Ziouv nyei biauv taux maanc gouv maanc doic. Zien dingc Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv fangx maiv buatc, yaac mbuo maiv haih, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc duqv Ziouv laengz bun nyei. Mienh muoz-doic aac, naaiv zaang Ging-Sou se nangv nyei. Mv baac se gorngv mbuo zaah mangc muonc deix nor, dongh mbuo yiem seix zaangc qiemx nyei nyungc-nyungc Tin-Hungh laengz bun nzoih mbuo. Da'yietv yiemc gorngv, Ziouv goux yie hnangv goux ba'gi yungh nyei mienh goux ninh nyei ba'gi yungh nor, yie ziouc maiv caa haaix nyungc. Se gorngv mbuo oix bieqc hnyouv longx naaiv douc Ging-Sou nor, mbuo yaac oix zuqc bieqc hnyouv longx wuov ba'gi yungh se dongh haaix nyungc saeng-kuv, aengx goux ba'gi yungh nyei Ziouv se dongh haaix nyungc mienh. Dongh Ging-Sou gorngv taux goux ba'gi yungh nyei Ziouv, se maiv zeiz hnangv ih zanc goux ba'gi yungh nyei mienh, yaac maiv zeiz hnangv ih zanc yungz ngongh nyei mienh, yaac maiv zeiz hnangv ih zanc goux saeng-kuv nyei mienh. Ih zanc se gorngv meih mbuo haaix dauh yungz ngongh nor, ngongh yietc dauh za'gengh jaaix haic. Se gorngv doix zuqc janx-zaqc daaih nimc nor, mbuo hoiv-hoiv deix hnangv, mbuo zunc jienv mingh, mbuo za'gengh mingh youc nza'heix janx-zaqc haih buonv mbuo, mbuo ziouc gamh nziex maiv zunc, za'naaic guangc aqv. Se gorngv nda'maauh daaih ngaatc mbuo nyei dungz, se gorngv nda'maauh daaih ngaatc mbuo nyei yungh jieqv nor, mbuo ziouc heuc jienv mingh nauc jienv mingh hnangv. Yietv bieqc lomc go diqv dien mbuo yaac gamh nziex maiv mingh aqv, weic zuqc mbuo nzauh heix nda'maauh haih ngaatc mbuo. Mv baac zinh ndaangc loz-ngaengc waac nyei ziangh hoc goux ba'gi yungh nyei mienh, caux siang-ngaengc waac goux ba'gi yungh nyei mienh se maiv zeiz hnangv ih zanc goux saeng-kuv nyei mienh. Zinh ndaangc goux ba'gi yungh nyei mienh nor, se gorngv ninh dorh jienv ninh nyei ba'gi yungh nzuonx taux ba'gi yungh nyei dorngx, maaih dauh maiv buatc nor, ninh ziouc dorh maiv dingx laaih wuov deix dapv jienv ba'gi yungh yiem nyei dorngx, ziouc aengx mingh lorz taux dingx laaih wuov dauh buatc daaih. Mbuo yaac hiuv duqv nyei, se gorngv ninh mbuo mingh gau zaih deix mingh, hieh juqv zorqv betv daic mi'aqv fai nda'maauh ngaatc daic mi'aqv nor, se maiv haih fungc zoux hnangv. Weic zuqc mbuo jangx duqv loz-ngaengc waac gorngv taux Ndaawitv Hungh goux ninh nyei die nyei ba'gi yungh. Nda'maauh daaih ngaatc ninh nyei ba'gi yungh, ninh ziouc mingh zunc nda'maauh, caa jienv nda'maauh mborqv taux daic mingh. Jiepv daaih ngaatc ninh nyei ba'gi yungh, ninh yaac fih hnangv nyei mingh zunc zaaic jiepv, zorqv jiepv mborqv daic mi'aqv. Mbuo hiuv duqv gorngv naaiv Tin-Hungh bun ninh maaih domh qaqv haih hingh jiex nda'maauh yaac haih mborqv duqv jiepv hingh hnangv. Hnangv mbuo gorngv liangv-liangv nyei nor, se goux ba'gi yungh nyei ziouv, ninh mbuo se dorh ninh mbuo nyei maengc mingh div ninh mbuo nyei saeng-kuv nyei maengc fih hnangv nyei. Se gorngv doic zuqc ninh mbuo mingh njoux ninh mbuo nyei ba'gi yungh nyei maengc, njoux gorx maiv hingh, nda'maauh zorqv ninh mbuo ngaatc daic nor, ninh mbuo yaac m'daaih buangv hnyouv aqv. Naaiv nzunc mbuo aengx gorngv taux ba'gi yungh nyei nyungc zeiv, ba'gi yungh nyei eix leiz. Ninh mbuo gorngv taux ba'gi yungh se mangc maiv duqv go, yietv go deix nor ninh mangc maiv buatc, ninh zieqv maiv duqv aqv. Ba'gi yungh yaac king njiec wuov ndau mingh nor, ninh ganh yaac maiv haih jiez sin. Mv baac ba'gi yungh benx muangx waac nyei saeng-kuv, ninh yaac haih zieqv duqv ninh nyei ziouv nyei qiex. Se gorngv ninh nyei ziouv heuc nor, ninh mingh lorz ninh nyei ziouv aqv. Se gorngv maiv zeiz ninh nyei ziouv heuc ninh mbuo nor, ninh mbuo maiv muangx yaac maiv mingh. Hnangv naaic cingx daaih ih zanc mbuo gauh camv jiex buatc mienh yungz saeng-kuv. Se gorngv ninh yungz ngongh nor, ninh oix mingh wuov ndaangc nor, ninh oix zuqc lorz hlaang ndoh jienv ken ngongh, ngongh cingx daaih mingh. Se gorngv yungz dungz nor, yungz daaih oix zuqc ndoh jienv zaux, aengx longc hlaang zunc jienv mborqv nqox-kuotv ninh cingx daaih haih mingh. Mv baac ba'gi yungh nor maiv zuqc ndoh, maiv zuqc zunc. Ba'gi yungh ziouv mingh wuov ndaangc hnangv, ba'gi yungh ziouc guanv guanh nyei gan jienv ninh nyei ziouv mingh aqv. Mv baac se gorngv zoux gau doix zuqc haaix dauh ba'gi yungh maiv muangx waac, wuov dauh ba'gi yungh ganh mingh lengh nyei dorngx nor, ninh ziouc zuqc hieh juv ngaatc ninh, zuqc nda'maauh ngaatc ninh aqv. Naaiv Singx Nzung 23 zaang se dongh haih bun Ziouv Yesu gunv duqv ninh wuov nyungc sienx Yesu mienh. Ninh maaih hnyouv oix muangx Ziouv Yesu nyei waac fai Ging-Sou nyei waac njaaux ninh, ninh yaac oix hoqc ei zoux jienv mingh. Se gorngv ninh bun Ziouv Yesu dorh ninh, ninh bun Ziouv Yesu gunv ninh nor, ninh ziouc haih gorngv, Ziouv goux yie hnangv goux ba'gi yungh nyei ziouv goux ninh nyei ba'gi yungh wuov nor aqv. Mv baac se gorngv ninh benx Yesu nyei mienh, ninh yaac maiv oix bun Ziouv Yesu dorh ninh, maiv oix bun Ziouv Yesu gunv ninh nor, ei jienv naaiv Singx Nzung 23 zaang laengz waac longx gau bun, mv baac ninh maiv haih duqv zipv. Laaix ninh ganh maiv zipv, laaix ninh ganh maiv longc Yesu dorh ninh. Ging-Sou aengx gorngv, Ninh bun yie bueix njiec miev nyiemz nyei dorngx, dorh yie yiem wuom suonc nyei ndoqc hlen. Mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo hnamv taux ba'gi yungh nor, ninh qiemx nyei jauv daaih buo nyungc hnangv. Ninh qiemx zuqc hitv kuonx, ninh qiemx zuqc wuom hopv, aengx qiemx zuqc miev, fai qiemx zuqc nyanc hopv hnangv, ninh nyei maengc ziouc buangv hnyouv buangv eix aqv. Haaix zanc ninh mbuo hnyouv sie, Ziouv Yesu dorh ninh mbuo mingh bueix njiec miev nyiemz nyei dorngx. Ninh mbuo nyanc beuv ziouc duqv hitv kuonx, ninh mbuo nyei buonv-sin aengx henv daaih. Haaix zanc ninh mbuo jaang nqaatv, Ziouv Yesu dorh ninh mbuo mingh yiem wuov ndoqc hlen, wuom sienc nyei dorngx, bun ninh mbuo hopv beuv wuom, ninh mbuo ziouc duqv hitv kuonx, ninh mbuo nyei buonv-sin aengx henv daaih aqv. Mbuo mv baac fih hnangv nyei, Tin-Hungh bun ziangx lungh muonz mbuo haih duqv bueix njormh, bun mbuo nyei sin haih duqv hitv kuonx duqv henv daaih. Mbuo nyei lingh wuonh hnyouv sie nyei ziangh hoc, mbuo haih doqc Ging-Sou, Tin-Hungh nyei Ging-Sou, Tin-Hungh nyei waac, benx kuv nyei lai-hnaangx yungz mbuo nyei lingh wuonh, mbuo aengx duqv henv daaih. Ging-Sou gorngv ninh bun yie nyei hnyouv fingv jiez daaih. Fingv jiez daaih nyei eix leiz nor, mbuo ndongc haaix yaac sienx gorngv maaih eix leiz bieqc taux mbuo goiv hnyouv caux Tin-Hungh zoux horpc. Maiv gunv sienx Tin-Hungh nyei mienh, maiv gunv hnamv Tin-Hungh nyei mienh, mv baac maaih ziex nzunc zoux dorngc Tin-Hungh. Maaih deix zoux dorngc maiv luonx horngc nyei sic, maaih deix se dorngc ceng-hlo nyei jauv, maaih deix se dorngc oix mienh taaih mbuo nyei jauv, maaih deix dorngc mauv nyaanh nyei jauv, maaih deix dorngc hopv diuv buov in nyei jauv, maaih camv gau mbuo gorngv mv nzengc. Se gorngv haaix dauh benx ziepc zuoqv nyei sienx Yesu nyei mienh, ninh bun Ziouv Yesu gunv ninh nyei maengc nyei mienh nor, ninh yaac m'daaih haih zoux dorngc nyei. Mv baac haaix zanc ninh yietv zoux dorngc, ninh ziouc hiuv duqv gorngv ninh oix zuqc goiv hnyouv caux Tin-Hungh zoux horpc. Se dongh naaiv aqv. Ging-Sou gorngv, ninh bun yie nyei hnyouv fingv jiez daaih. Se gorngv haaix dauh yietv zoux dorngc, ninh hiuv duqv ninh ganh dorngc, ninh ziouc nyiemc zuiz bun Tin-Hungh. Tin-Hungh ziouc bun ninh fingv jiez daaih, ninh aengx haih zoux horpc Tin-Hungh. Mv daaih hnangv Ndaawitv Hungh zoux dorngc Tin-Hungh, ninh aengx nyiemc ninh nyei zuiz bun Tin-Hungh, Tin-Hungh aengx guangc ninh nyei zuiz, ninh aengx duqv caux Tin-Hungh hnangv loz wuov nor. Yaac hnangv Bide nor, ninh maiv nyiemc Ziouv Yesu, mv baac ninh hiuv duqv ninh zoux dorngc liuz, ninh nyiemv duqv kouv haic. Ninh aengx goiv hnyouv, Ziouv Yesu aengx zipv ninh hnangv loz wuov nor. Maaih deix yaac nziex benx meih caux yie. Se gorngv mbuo zoux dorngc Tin-Hungh nor, mbuo za'gengh haiz nzauh hnyouv mun haic nor, mbuo goiv hnyouv nyiemc mbuo nyei zuiz bun ninh, ninh aengx oix guangc mbuo nyei zuiz fioux mbuo cing-nzengc daaih aqv. Ging-Sou gorngv weic Ziouv Yesu ganh nyei mbuox, ninh dorh yie yangh zoux horpc nyei jauv. Weic naaiv mbuo hiuv duqv gorngv, se gorngv mbuo haaix dauh zoux dorngc zoux zuiz ndorpc liuz nor, mbuo goiv hnyouv tov Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz, Tin-Hungh ziouc guangc mbuo nyei zuiz yaac tengx mbuo fingv jiez daaih, tengx mbuo hiuv duqv gorngv mbuo zoux dorngc Tin-Hungh, mbuo yaac nyiemc zuiz, Tin-Hungh aengx guangc mbuo nyei zuiz. Yiem naaic mingh Tin-Hungh yaac bun Singx Lingh tengx mbuo haih zieqv duqv gorngv, dongh waaic nyei jauv mbuo oix zuqc simv jienv, maiv dungx zoux. Mv baac dongh Tin-Hungh nyei za'eix, Tin-Hungh oix mbuo zoux nyei jauv, mbuo horpc zuqc gan jienv Tin-Hungh nyei za'eix, yaac ei jienv zoux jienv mingh. Simv jienv nyungc-nyungc dongh Ging-Sou gorngv maiv horpc zuqc zoux nyei jauv. Yiem da'feix ninh gorngv, maiv gunv yie yangh zuqc daic nyei dongh linh hmuangx nyei horngz mingh, yie maiv gamh nziex zuqc haaix nyungc hoic, weic zuqc meih caux yie yiem, meih longc biaav-mbiaac caux ndaangh-ngau goux jienv yie. Mienh muoz-doic aac, dongh naaiv aqv. Maiv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic, nziex hnangv ih zanc mbuo lungh ndiev mienh yietc zungv buangh zuqc COVID-19 nyei baengc, gamh nziex haic, ciouv haic. Nziex maaih ziangh hoc doix zuqc mbuo buangh zuqc dongh zorc maiv haih longx nyei baengc. Maaih deix nziex doix zuqc mbuo buangh zuqc hlo haic nyei sic ngatv jienv mbuo. Maaih deix nziex weic kuv fienx nyei gorn-baengx zuqc hungh jaa zorqv wuonx jienv loh. Maaih deix butv baengc kouv gau, mingh lorz ziex nyungc ndie-sai zorc yaac maiv haih longx. Yaac maiv gaengh taux Tin-Hungh bun nzuonx tin-dorngh nyei ziangh hoc, za'gengh aqc haic kouv haic. Mienh muoz-doic aac, mbuo yiem seix zaangc buangh nyei jauv nor, dongh mbuo buangh gamh nziex nyei, buangh aqc nyei ziangh hoc za'gengh camv gau, saauv maiv hingh. Mv baac mbuo oix zuqc jangx jienv Ging-Sou gorngv nyei waac. Ging-Sou gorngv nyei waac za'gengh zien nyei, weic zuqc mbuo sienx Ging-Sou se benx Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh gorngv nyei waac ninh za'gengh oix ei jienv tengx mbuo. Hnangv naaiv maiv gunv mbuo buangh haaix nyungc yaac baac, mbuo gamh nziex nyei mv baac mbuo oix zuqc dorh Tin-Hungh daaih zoux da'yietv. Mbuo ziouc haih yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien nyiemc mbuox Tin-Hungh, yaac gorngv mbuox mbuo nyei hmuangv doic caux mbuo nyei jiu-baang doic gorngv, Yie maiv gamh nziex, weic zuqc Tin-Hungh caux mbuo yiem, weic zuqc mbuo nyei Ziouv Yesu caux mbuo yiem. Mbuo buangh haaix nyungc yaac baac, mbuo bangc Ziouv Yesu mbuo ziouc haih duqv hingh jiex. Se gorngv Ziouv Yesu nyei za'eix bun mbuo yiem naaiv baamh gen gauh lauh deix, dongh mbuo buangh nyei nyungc-nyungc sic, dongh mbuo buangh nyei nyungc-nyungc baengc daaih hoic mbuo, ninh yaac oix tengx mbuo hingh jiex, ninh yaac oix tengx mbuo piatv mingh, mbuo maiv zuqc buangh naaic deix baengc. Mv baac se gorngv Tin-Hungh buatc mbuo leih baamh gen duqv nzuonx mingh caux ninh yiem gauh longx nor, mbuo yaac fih hnangv nyei. Se gorngv Tin-Hungh buatc hnangv naaic, mbuo yaac laengz zipv gorngv, Ziouv aac, meih gauh hiuv yie. Hnangv haaix nor gauh longx se ei meih nyei za'eix aqv. Ging-Sou gorngv Tin-Hungh maiv daan caux mbuo yiem hnangv. Tin-Hungh oix longc ninh nyei biaav-mbiaac caux ndaangh-bin goux jienv mbuo. Biaav-mbiaac caux ndaangh-bin se goux ba'gi yungh nyei ziouv nyei mienh longc goux ninh nyei ba'gi yungh. Doix zuqc yungh ndortv njiec kamx ndo nyei, ninh haih longc ngau wuov bung ngau cuotv daaih. Doix zuqc maaih hieh juv fai maaih nda'maauh maaih jiepv daaih ngaatc ninh nyei yungh, ninh oix longc ninh nyei ndaangh-ngau mborqv taux hingh njoux taux ninh nyei ba'gi yungh cuotv. Hnangv naaiv mienh muoz-doic aac, mbuo hiuv duqv nyei, mbuo nyei Tin-Hungh gauh maaih qaqv gauh maaih lingc jiex yiem lungh yiem ndau nyei maanc muotc aqv. Mbuo nyei Tin-Hungh yaac gauh hlo jiex yiem lungh yiem ndau nyei Ziouv. Hnangv naaic nyungc-nyungc ziouc guei Tin-Hungh, maiv zeiz guei ganh nyungc. Se gorngv mbuo kaux wuonv ninh, mbuo za'gengh ziepc zuoqv nyei bungx hnyouv nzengc ninh nor, ninh ziouc oix tengx mbuo, oix goux longx mbuo. Jiex mingh Ging-Sou gorngv, Tin-Hungh oix yiem mbuo nyei win-wangv mbenc nyanc hopv bun mbuo. Win-wangv se maaih ziex nyungc nyei. Maaih deix ziangh hoc haih benx baamh mienh benx win-wangv. Maaih deix ziangh hoc benx baamh gen nyei sic, benx baamh gen nyei baengc daaih hoic mbuo yaac benx win-wangv nyei. Mv baac da'faanh mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh nor, maiv gunv mbuo buangh haaix nyungc ndongc haaix aqc, Tin-Hungh corc haih bun mbuo duqv nyanc duqv hopv nyei. Ninh yaac oix longc youh dox mbuo nyei m'nqorngv, mbuo nyei zaanv yaac oix buangv mienz nzengc. Longc youh dox m'nqorngv se zinh ndaangc goux ba'gi yungh nyei mienh nor, zuqc ga'naaiv ngaatc mun fai zuqc ga'naaiv guetv zuqc m'nqorngv taatv. Ba'gi yungh ziouv ziouc dorh youh daaih nzaqv ninh nyei ga'naaiv-mun, tengx ninh nyei ga'naaiv-mun haih longx. Naaiv yaac fih hnangv nyei, dongh mbuo yiem seix zaangc nyei ziangh hoc, mbuo buangh mbuo nyei lingh wuonh nyei mun nyei dorngx, mbuo buangh mbuo nyei sin zaangc mun nyei dorngx, Ziouv Yesu yaac oix zorc bun mbuo longx fih hnangv nyei. Nqa'haav laai wuov yiemc gorngv, Yie hiuv dingc Ziouv yietc seix korv-lienh yie, yaac zoux longx bun yie. Yie yaac duqv yiem Ziouv nyei biauv taux maanc gouv maanc doic. Naaiv yiemc Ging-Sou se hnangv gaax taux mbuo nyei nqa'haav laai nyei hnoi-nyieqc aqv. Mbuo yaac sienx Tin-Hungh taux daauh kaux Ziouv Yesu taux mueiz. Maiv gunv mbuo kouv nyei aqc nyei, nziex mbuo buangh kouv haic nyei ziangh hoc fai, mv fai nziex taux mbuo oix leih baamh gen nyei ziangh hoc fai, mbuo ziouc haih caux jienv sienx Ging-Sou nyei waac. Mbuo yaac haih caux jienv Ging-Sou gorngv, mbuo hiuv dingc gorngv Ziouv Yesu, mbuo hiuv dingc gorngv mbuo nyei Tin-Hungh yietc liuz korv-lienh mbuo, yaac yietc liuz goux longx mbuo, zoux longx bun mbuo. Mbuo yaac duqv caux Tin-Hungh yietc liuz yiem ninh nyei biauv taux maanc gouv maanc doic. Naaiv norm dorngx m'daaih hnangv Ziouv Yesu gorngv wuov nor, Yie mingh mbenc ziangx dorngx, yie aengx oix daaih dorh meih mbuo. Yie yiem haaix, yie yaac oix daaih dorh meih mbuo mingh caux yie yiem wuov. Naaiv se mbuo dauh dauh sienx Yesu nyei mienh maiv lamh hnamv nyei dorngx aqv. Da'faanh mbuo kaux wuonv Tin-Hungh hnangv, da'faanh mbuo sienx Yesu taux daauh taux mueiz hnangv, mbuo ziouc haih duqv taux njien-youh orn-lorqc nyei dorngx, dongh Ziouv Yesu mbenc ziangx bun mbuo nyei dorngx, dongh yiem wuov yietc liuz maiv zuqc mun, maiv zuqc nzauh, maiv zuqc nyiemv. Se dongh Ging-Sou gorngv, Yie yaac duqv yiem Ziouv nyei biauv taux maanc gouv maanc doic. Maanc gouv maanc doic se yietc liuz maiv maaih dorngx dorng, yietc liuz maiv maaih dorngx baac, yietc liuz maiv maaih dorngx juotc nyei dorngx. Zuqc sienx.